Эфиралда буго «Хунзахъ» телевидение. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб передача. Нилъерго тарих, цересел тарихиял лъугьа-бахъинал, хӀужаби ракӀалда чӀезари, нилъер умумул рукӀа-рахъин, машгьурал гӀадамал, гьезул хьвада-чӀвади, нилъер халкъалъул гӀадатал, культура лъазаби, гьезул церетӀеяздаса рохи ва чӀухӀи, ватӀаналде рокьи, гьелъие гӀоло нилъер умумузул мисалалда рухӀ кьезеги хӀадурлъи гӀун бачӀунеб гӀелалъулъ куцай, гьеб ккола цӀакъго кӀвар цӀикӀкӀараб ишлъун. Гьелда сверухъ кӀвараб хӀалтӀаби гьарулел рукӀуна Хунзахъ лъималазул творческияб рукъалъул хӀалтӀухъаби Ражабов МухӀаммадил нухмалъиялда гъоркь. МухӀаммад, тӀоцебесеб иргаялда бокьилаан лъазе, кин мун гьаб хӀалтӀуда гъорлъ ккарал? Дун гьаб хӀалтӀуде лъугьана 1989 соналъ. Рищиял модал ругехъ вукӀана гъов. На конкурсной основе Рищиялдалъун ккана дун гьание. Дас нахъ хӀалтӀулевха. ХӀалтӀиги абилан, интересный хӀалтӀи буго. Гъоб заманалъ абулаан Дом пионеров и школьников илан. Гьанже аб нахъа цӀарал хисул мода байбихьичӀищха, цӀарал хисана. Гьанже Дом детского творчества илан абула. Нижер аслияб хӀалтӀи букӀуна, лъимал школалда дарсал лъугӀун хадуб, къватӀа дова ани течӀогун, кружокалде рачӀинавун, цинги ази лъималазе пайда букӀине. Нилъер районалда Дом пионеров и школьников рагьун буго 1957 соналъ. Архивалда ратарал документ рекъон гьениб кколев вуго. Цинги гьелдаса нахъе хӀалтӀулев нилъер районалда учреждение. Нижер аслияб масъала букӀуна гьел лъималгун хӀалтӀи, гъозда батӀи-батӀи махщали ругьун гьавула, цинги тарбия кьеялъул суал рукӀуна, гъов бицун нижеца ази, цинги гьабсагӀат ниж гьаниб хӀалтӀулел ругел 23 педагогасул цӀикӀкӀарасел ясал руго гьитӀинахъалъ, школалда ругехъ гьаниб хьвадулел рукӀарал чагӀи. Нижерго гьаниб хьвадулел рукӀара, гьаниб рада, кверзул махщел рада ругьун гьавуна гъоб укъизе, угьине, хьухьине, цинги хъаличарасел рукӀана цо заманалъ, гьедин гьавулаан. Цоги-цоги руха, туристазул вуго, экологазул вуго кружокал, краеведение вуго. Унтер агараб ракьа, географиялъул вуго цо кружок. Нилъерго гьаб тӀабигӀаталда сверухъ жиб-жиб бакӀалда букӀуна, дагьани кӀудияб гамачӀ букӀа, гохӀ букӀа, кьурухъ цӀар букӀуна гъоб. Гъобда топонимика илан гӀурус мацӀалъ. Гьанже дица ази масъалалъун букӀана, щиб бакӀалда щиб цӀар бугеб, кисан бачӀараб лъазе кӀолищ, задание буго гьедина. Жаз балагьилха, цинги в конце года щиб азул хӀасил кколебали. Цинги, цогиги гьаб экологазул, биологазул кружокалда, гьал нилъер лъималазул бугеб жо, гъветӀ хералда хӀинчӀал жо цӀарал гӀурус мацӀалъ лъала, магӀарул мацӀалъ лъаларо. Гьанже дица аз хасса цинги кӀиго-лъабго стенд гьабун букӀана, хӀанчӀазул, гъутӀбузул цинги ахиралъул, гӀурусалъ цӀар суратги лъун, гӀурусалъ цӀар хъван, гъоркь магӀарул хъван, гӀурус щивдал магӀарул, сорока чаргъедал, орёл цӀум, гьагъадин цинги махил гъветӀ берёза, миккил гъветӀ дуб, гьагъадин лъазе букӀина. Нилъерго квеш ккараб жо буго, магӀарул мацӀалъ лъаличӀо. Дунго цин йикӀун цо-цо мехалъ, чӀахӀиял цӀар магӀарул мацӀалъ лъалиги руго, лъаларги руго, дидецин лъаларо. Гъодин жо нилъерго мацӀги цинги лъазе ккани, гъолда цӀарал лъазе ккани, мацӀги цӀуничӀони, мацӀ билани миллат тӀагӀунха. ГьитӀи-гьитӀиналго рукӀун гьани, гӀурус мацӀалъ гаргадили, чи ятӀа гӀайщун гьал дирго внукал рукӀун, гьитӀинал жал садикалъ унел жал гӀурус мацӀалъ гаргадили. Гьанже магӀарул мацӀ лъаларищин жодайилан лъугьун дун гаргадула, букӀин чи гъоб кинасаго гъодин ругьунлъун уйн вуго. Амма нилъерго мацӀ билизе тезе гьуваро. МагӀарул мацӀ кутакалда тӀам бечедаб мацӀ. Цинги чанго къокъ къагӀида рагӀиги ун, кӀудияб магӀна жаниб бачун. Гъоле гъов Инхрис ГӀали-хӀажиясул вуго. ЗахӀмат бихьичӀого рахӀат бокьарас, бекьичӀого лъилъ, нилъ гьечӀого хурилан. ХӀисабе гьанже гьаб мухъал жаниб буго кӀудияб гъваридаб магӀна. Гьедин бечедаб мацӀ буго нилъер магӀарул мацӀ. Гъоб магӀарул мацӀ малъулеги буго нижер гӀаниса кружок. Лъималда рачӀуни. МагӀарул мацӀ малъулеб буго, гӀараб мацӀ малъулеб, математика буго. Гьанже родителдас гӀемер гьарун, цӀикӀкӀун гьарун, гӀараб мацӀалъ бугеб цо кружок нижер гӀани. ГӀемер лъималги рачӀуна, родителазул гъира букӀуна. Нижецал кружокал гьавул мехалъ, родителазул пикру цӀехола, гъозул кин бокьиле, щиб бокьиле абун. Гъодина гьанир рачӀун, нижехъ рачӀун лъималазул сунде гъира буги, щиб жо гъозие интерес букӀунебали. РачӀун гьитӀин рачӀун, цин цо кружокалда ун, цин цо гьадин рукӀуна, балагьулел рукӀуна, поискалда рукӀуна. Гъозие рекӀее гӀоло, цин цо кӀиго моцӀ рукӀуна, цин цо рахъалда ун, цин цо рахъалда ун, гьанже хадуб дадаккун, дадаккун, бичӀчӀарахъала, жодоего цо ракӀалъ тӀаса бищараб гъолде уна, цин цӀикӀкӀун гъолдехун цӀала. Гьедин жо букӀунаха. Гьаниб микьго кружок буго нижер, батӀи-батӀи росалъги. Группа руго, Гьамушис бахъаран тӀаде щвезегӀан руго, эл Гьамуши, ГӀобода руго, Гиничу, цингиги ГӀахьалчӀи руго кружокал. Лъималазе аслияб, нижер аслияб мурад букӀунаха, гьал лъималазе нижедасан даниг пайда ккезе. Гьанже цо цӀияб къагӀида байбихьун буго, персонифицированный учитель абун. Цее рачӀарал лъимал кӀиго-лъабго кружокалде уна гъол рукӀара. Хъазихъан кружок хьвадула. Гьанже жиб-жиб лъимаде кьолеб буго сертификат. Щуго соналъ 18 сон базарни жо буго. Гьанже гъол сертификат щвезе ккани, гӀемераб жо бакӀаризе ккола, родителазул заявление ккола, гъозул данные рукӀин ккола, лъимал цинги гьадин, жиндир лъимер гьадин, именно гьаб кружокалда босейилан. Гъол киналго данные лъун, гьанже гъол муниципальный опорный центрилан цо жо рагьун буго гьаниб МОЦилан, гъозул операторас цингиги гъол лъола жаниблъун, гъоб Малая академиялан буго Махачкалада, республиканский бакӀ буго, гъолде гъой ритӀул через гъозухъан рачӀун цингиги гъоз фиксироватьги гьабун, жаниги росун, гьенихъ рачӀун гъол сертификатал. Арасоналъ байбихьана гьаб хӀалтӀи гьайзе, 396 чи вукӀана нижер сертификатал жо жанир росара. Исана рачӀун руго тӀадеги, родитель дихъе кӀалъан рачӀарал руго, гьанже жалго лъималги рачун рачӀана. Гъоги росулев гьанжесул кинаб кружокалда рокьилев, щив гелхал, пока цо байбихьуда гъол лъимал тӀаса бищизан тез ккола. Эл инсуе бокьарайилан гъолде ун хадув, лъималда гъолде ракӀ гьечӀо, интерес букӀунаро. Лъималда гъира букӀин ккола. Гъоб гъира базе ккани, дица хӀалтӀухъабазеги абула, гьал лъималазе бокьулеб къагӀидалъ, интересулеб къагӀидалъ гьайилан. Бокьараб букӀине лъимал рукӀине цазда. Гъозул экскурсиялда къватӀире рачун, гьаниб мегӀер гӀалахъ гьадаб паркалда щивуда, алда ахикьги, цинги бакӀалде рачун, цинги тӀабигӀат бихьизе, цӀарал лъазе, бицун, гьаб гьадин, гьаб гьадин бугилан. Гьедин экскурсиял гьавул познавательный. Цингиги гъол лъималазе сунде интерес бугелги балагьун, гъолъул гьалдахун, гъозул интерес бугел жоялдахун дагьа кӀвар цӀикӀкӀинавула, гъозул дагьаги гъира базе букӀине. Нижецинги ани цо определённый заман кружокалъул букӀуна лъималазе дарсал, домашний задание гьабулеб букӀуна гъо. Школалда кьураб задание, учителяс кумек гьабузе. Гъозда малъула, гъоб лъималазе пайда щвей буго нижер аслияб мурад. Кинаб рахъалъан щван лъичӀо. Лъималазе лъи, гъозие пайда щвей буго. Гьелцингиги ара хӀаракат бахъун рукӀуна гьанже жезда тӀад хӀалтӀиле. Жибго цо аб условиял гьечӀо гьанже гӀемер лъикӀа. ГьитӀин гурун кабинеталги гьечӀо. Гъол лъимал гӀемер лъарагъцинги жанир гӀодор рукӀин тӀуриз бакӀ щуларгун хутӀула. Гъорцингиги цо къоялъ цо, цоги къоялъ цо рикьун гьагъадин жал гьайзе ккола, цӀакъ группа кӀодолъарахъала, кӀийид бикьиз ккола группая. Гьагъадин ситуациялги рукӀуна. Нижер ругел ресалда рекъон бажарараб жо гьабулеб букӀуна лъималазе. Лъималазул творческияб рукъ гьеб ккола цӀалул гӀуцӀабазул цо тайпа. Гьелъул аслияб масъала ккола лъималазул творчествоялде интерес, рокьи бижизаби, жиндирго бугеб гьунар, бажари загьир гьаби. КӀиго тӀварагъ байбихьула нижер занятиял, щуго тӀвазан. Школалъ лъугӀун, дарсалги лъугӀун, рукъойги рачӀун, там дурго обед квараги гьавун, гьенихъ рачӀун гьанир лъимал. Чан сон лъимал? Ну, 6 соналдаса 18 сон щвезегӀан рукӀинел гьанир лъимал. Ну, гьабсагӀат аслияб къагӀидалъ, гьитӀина гӀел руго гьанир рачӀун чагӀи, чӀахӀиял классазул, ТӀахӀи классазул дагьа чи гурони вачӀунев гьечӀо. Гьанже аб заман хисун буго. Киназулго интерес, интернетги, телефоналги, компьютер дурусун гьагъадинан рукӀун гӀаги ратила, цинги гьеб чӀахӀиял классазул дагьа гурони рукӀунаро рачӀун чагӀи. Аслияб масъала нижер гьеб бугелъул, цингиги эл рачӀин гьаялъе, гъози интерес букӀин гьезин, ну, лъимадул гъира бала, интересный бугун, гъозул интерес бижула, гъозие цо щиб анцӀ батӀи цӀи жукъарилан. Значит, школалдаги цо гужу дарсал гьавули, аниги гъодин гьечӀо, аниги цаха гьадин, батӀи-батӀи къайда хӀаяз хӀаракат бахъула. Гьаниб переменал ругони учитель рукӀун цадахъ, батӀи-батӀи расанда хӀала, цогидал экскурсиял къватӀир рачун цинги абун букӀана. Гьанжеги нижер цо традиционный букӀун жо буго гъоб, навстречу осени гьав, экскурсия гъолда кьадай уна, цингиги Новый год утренник букӀуна, на 23 февраля, 8 марта, гьадин значимый праздникал нижеца цадахъ гьанже гьаб пандемиялъ нижерго кинабго хвезабунаха. ГьабсагӀат, ну, нижерго цейккун хӀадурарна сценариялги гьавурма наброскай руго. Ну, аб ситуациялда рекъон хьвадиз кколелъулха, гъодин цо массовый жал гьайзе, гӀемер беццар гьечӀелъул, гьаб ситуациялда нижецинги элъ гьавулечӀоха. Ну, гӀемерисеб къватӀир рачун, гьаб роцӀар къо бугехъала, къватӀира. Хасало гӀазаб барацинги хъещтӀез цӀакъ чанагъги рачун рачӀун гьани. Договориться хъещтӀе цадахъ ун гьада гӀур хъещтӀейил рукӀуна. Гьедин жал гьавулха лъималазул гъира базе гъозда щиб ани цӀи жо лъазе букӀине. Щибаб къоял цо-цо жогӀаги цӀи тӀаде лъачӀун чияс букӀунаро. Гьанже хасго телевизорги, компьютералги, абдулги, интернет, информационный поток кӀудияв гъозда лъималде. Постоянно телефон жан лъун рукӀун гьитӀин жалгасини. Гъоб интернеталсан щолиги, васан бачӀун информация цо жо буго. Нилъерго магӀарулазул, нилъерго росдалги, районалъулги, республикалъулги тарихги лъазе ккола, умумузул гӀадаталги лъазе ккола, цингиги умумузул щи, киноигра рукӀа, лъимал расанда рукӀиндеш, жеца гӀалай тӀегьун, бурди тӀабигьун, гьел малъун лъималда. Гьанже цо заманалъ чӀорбутӀугьун, иш кьвадей рукӀунаан, чӀорбутӀ речӀ гьебулаан, лъималаз интерес вижелан. Лъимал щай гурин, а педагогицин ккана интерес чӀорбутӀ речӀелъул. Гъодин жо нилъерго росдал хӀакъалъулъ лъазе ккола, нилъерго умумузул хӀакъалъулъ лъазе ккола. Цингиги жиб-жиб росулъ букӀунеб ятила Хунзахъги батӀалъи, цо тухумал цӀар букӀуна. Жиб тухумал цӀар букӀуна. Гъоб кисан бачӀараб цӀардай, щив руздалун, интерес ккун лъимал гъубар гъолтӀе. Гъози бицани, гьадин щиванда цӀар лъурайилан, щиван лъугьарайилан. Гъолъул цӀехез лъураб цӀакъ интересный жал ратула. Умумузул чан чи дуда лъалилан, там, эбел, мен, дедушка, бабушка, кӀодайин гьал чан чи лъалилан, дес чан школалде ккара гьикъулан букӀара, дозалъ эскараха, кӀиго-лъабго чи лъалиги ратулан, лъалариги ратулан. Гьагъадина ситуация рукӀуна, цӀехейилан гъозда. Нахъес гъозин рекерун рачӀан данде, чан лъалил, жин дадегӀан лъанил, жин дадегӀан лъанилан, гъоз ургъун вукӀинчӀоха, ургъарахъ интерес ккун вахана гъози. ЦӀехон, гьале гьагъадина нилъерго тарихалдаги, нилъерго мацӀалдаги, нилъерго гӀадаталдаги тӀад хӀалтӀизе ккола. Гьеб рахъалъги нижеца гьанже обязательно дис педагог лъазабун буго воспитательный тадбирал хӀадурилан. Гьал лъималазул гьагъаб рахъгиха, цохӀо кверзул махщел гуриги, умумузул тарихги лъазеун, умумузул гӀадаталги лъазеун, цингиги. Гьадин цингиги, даже цо заман умумузул квен-тӀех холкку щиван гьолел. Бицуна гьозул гьабун бихьизеги гьаваса, дахълъун гьавал лъиялцаги. Там тӀиду карщила цинги гьал гьурща гьадин жагун, гьагъадинаги тадбирал гӀуцӀул нижеца ани лъималазе интерес вукӀине. КӀваржу гьавлу цӀа лъикӀ коллектив буго дир, тут, машалла. Гиги хӀаракат бахъун лъималазе хӀалтӀил рукӀуна. Ну, цогинах авниги цо дагьаца шартӀал нукъсан руго нижер. Условиял гьечӀо. Ругел рекъон хӀалтӀил рух. Гьаб заманалда лъималазул творческияб рукъалъ кӀудияб бакӀ ккола лъай кьеялъул системаялда. Гьеб хӀалтӀула инсанасул цебетӀей, сахлъи щулалъи ва жинцаго бокьараб профессия тӀаса бищиялъе гӀоло. Гьелъ рес кьола лъимер жамгӀияб гӀумруялде ругьунлъизе, бижизабизе цадахъаб культура, гӀуцӀизе пайдаяб, лъикӀаб хӀасил-мурад бугеб эркенаб заман. Гъоркьисала нижер гьанив вукӀана гьагъаб через МОЦ проводить гьабун, регистрация гьабура, 326 дохъан вукӀана по району. Гьанже исана дагьаб цӀикӀкӀин гъол тӀаде, уже рачӀун, тӀаде рачӀун чагӀи руго, гъозиги гъобго къайдалъ, гъобго регистрация гьабизе ккола. Цинги гъоб через МОЦ проходить гьабун, гъобги заносить гьабизе ккола, кружокалда хадуб. Хин гъозиги ва эхесан хадуб сертификат рачӀунаха. Гъоб сертификат буго, цохӀо нух кьолеб жо букӀуна гъоб, 18 сон базегӀан, с 5, 5 соналъ 18 сон базегӀан лъимер цо букӀуна гъоб. Кьола, до 18 лет букӀуна гъоб. Гье, гъосул ихтияр букӀуна, цо кружокун цогиялда ине ккола. Амма цо батӀи-батӀи жал ургъулев гьаб системалда образование гьоркьоб хисизеван бататал жал гьавун, дицани рикӀкӀуна Советский Союзалъ букӀараб образовательный система бищун лъикӀаб бугоанилан. Гьанже гьал цӀи рахъарал ЕГЭялги, ОГЭялги гьал бататал жал дица лъикӀ рикӀкӀунаха, дир хӀисабалда. Гьагъаб система букӀана бищун лъикӀаб. Ниж ва курсы повышения квалификации институталда ругеяхъала ва бицан цо лекциялда, нилъер Советский Союзалъул заманалъ рукӀарал учебный тӀахьал, программаги, тӀахьалги, японцазги, англичанцазги ракӀарун, жодорго мацӀалда руссине вегун гьагъаб системалда хӀалтӀизейилан. Очень эффективная система букӀанила. Щайилан абуни, хӀисабайха, гьадаб квешаб захӀматаб рагъги байбихьун, гьадаб щинаб биха-хочун, гӀадамалги чӀван, 27 миллион чиги тӀагӀун, тӀатӀал ккун букӀараб бащдаб хӀукуматалъул гьадабщин территорияги букӀарщин захӀмалъиги, къокъа заманалъ жани. Ургъар цӀи-цӀи жал. Космосалде чи витӀана нилъеца, тӀоцебе. Гъоб лъун магӀна щиб? Гъоб буго гьаб система, образовательная система лъикӀаб букӀана нилъер. Дица гьедин рикӀкӀунаха. Нужер лъимал руаниги, мугӀалимзаби руаниги, гӀахьаллъулищ батӀи-батӀи конкурсазда? ГӀахьаллъула. Республиканский выставкада чанго нухъ гӀахьаллъана, рагӀин тӀаса руго гьел вашар дипломалги, жодохъ кодо-кодоги руго, по кабинетам ранги руго. Республиканский выставкада участие гьабун, гъоваса щвар дипломалги грамотаги руго. Традиция санал букӀун жо гъо выставка, гьаб исана пандемиялъ гьайчӀун хъвагьав, а так цингиги обязательно выставкада гӀахьаллъулеб. Районалда туристазул слёт гьавулехъала, школазда гьоркьоб, гъобги нижеца проводить гьавула, нижер организациялъ. Нижеда кидаго гъодин тӀадкъан батана гъоб, гъодин унаха, гьабсагӀатги нижеца гьавула эб, туризмалъул слёт вукӀуна, краеведениялъул слёт вукӀуна, гъоз школалъ задание кьун, гъоз рачӀун материал бакӀарун, умумузул хӀакъалъулъ букӀан, гьесущин лъугьар даржо, гъолда рекъон цингиги конкурсный основа букӀуна, гъоз, гъосие лъура хас шартӀалги рукӀуна, гъоз кколел жал, гъолда рекъон гьавулха итогалги. Цингиги туризмалъулги гьединго вукӀуна, гьединлъидал бажарухъин кӀваржо гьавулухъ ниж. Гьаб жо буго, сокол жанив шишалъул гьавура, къотӀун гьавура. Кагътил, гьале тӀанхал ратӀарун гъой, экскурсиялда ратӀара тӀанхалъул гьавура гьав, соломалъул. Гьанже гьаб герде буго, карандаш бегӀерулел яхъа ватӀунарищ? Гьавул рахъар гьавул гьавура гьанже, хабар? Щибниги гӀодове рехичӀуна гьавура хӀалтӀе. Гьав лъималазул фантазия разбудить гьавуни, кутакалда тӀад хӀалтӀула, интерес буго гьазие. КӀудияв чагӀи кидани ургъиларищин жал гьавула гъоз. Гьале, ралдашказул гьавура, гьа. Гьав цо буго компьютералъул дисказул гьавура. Гьадин. Масъалаби гӀемераб гьанже заманалъул жамгӀияталда бищунго кӀвар кьезе кколеб суал буго гӀолеб гӀелалъе тарбия кьей. Хунзахъ лъималазул творческияб рокъоб гӀурал шартӀал, гӀатӀидал кабинетал гьечӀониги, лъимал ругьун гьарулел руго батӀи-батӀиял махщалиде. Школалдасан рокъоре кьурал дарсал гьаризе кумек гьабулеб буго. Гьединго лъималазда куцалеб буго патриотизмги. Брелкай, кукла брелкай. Щиван или гьаризе кколел, бихьизарх нужеца гьанже. Мы сначала должны вырезать вот такой круг и вот такой белого цвета тоже. Потом мы должны иголку вот по краям шить. А потом внутрь должны пихать это и все это затягивать. Это как называется? Брелок. Пух. Брелок. Так, дальше. То же самое делаем мелким этим. Эб гьонха хаду, цӀазазги гьон, эб къватӀибе бухьизе ккола лъикӀго хӀалалъ. Две стороны. Эго шарик. И клей-пистолеталъ рекӀиназе ккола. Потом берем вот такую коричневую нитку и делаем волосы. Волосы щиб они прикрепитывали к этой голове? Клеем пистолетом. Ага. Рухун. Рухунги. А глазки? А глазки — это буковки. Это бисер. Бисер. Я каждый день хожу в кружок, мне тут очень нравится. Мы тут делаем уроки, делаем разные поделки. Тут очень классно. Район цояздехун вуссун щиб араб гьаризе кьураб? О, район цояздехун вуссун, дица айилан, гьанже бищун цее киназего чорхое сахлъи кьеги. Цинги щайилан абуни, чорхол сахлъи гьечӀеб мехалъ цоги хӀалтӀи лъугьунаро. Бищун цее сахлъи кьеги киназего. Гьабулеб данде билълъаги. Гьал лъималаздехун, дица айилан букӀара, гьал родителазда, умумузда лъималаздехун цо дагьаб сабру букӀин ккола. Гъозда цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккола. Лъимералъе мисал буго эбелги эменги. Щиб жо гьабулеб бугониги, гъоз бищун цее гъол рукӀунелъул, бищун цее гъоздаса босула мисал. Цинги дица гьале гъоб абула, дирго внукасда абула гьадин, щиб дора, дадаца гьадин абун букӀанила гъос. Значит, дада гъосие вуха пример. Гъодин ватӀалъи цогидазго рукӀинарищ? Гьелъ абулеб жо буго, умумуздехун гьари, гьал лъималаздехун цо дагьа сабур букӀине. Гъозда гьитӀин чагӀи руго, гъозул лъикӀ квеш батӀаялъ лъаларо гъозда, гъолъие къимат кьезе лъаларо. Нилъ цинги гъоз мекъа жо рахъуде хантӀан семизе рагъизе рортула, кьабизе рортула. Гъодинан гьайилал цо хӀасаб щайда лъачӀилан пикру букӀин ккелари. Дица малъи жо дир лъимал щисан лъазе бугеб? ЛъикӀ квеш батӀа гьайизе. Гъозда бицине ккола, малъизе ккола. Кутакалда тӀам сабру къваригӀун жо тарбия кье. Эбел-инсул кӀудияб сабру букӀин ккола. Цинги гъол лъималаздехун цо гьоркьорлъи батизеги, гъозул взаимоотношениял рекъезаризе лъалеб гьечӀони, цо лъалеб цӀикӀкӀар учительницас кӀве, цӀикӀкӀар чияс щинда гьайил, кинда гьайилилан. Расги нечезе кколеб жо гуро гъоб, нилъерго лъималазе гьабулеб жо. Нилъерго лъималазе кьолеб тарбия буго, гъол лъикӀ рукӀинелъ авал. Ил цинги лъималазе гьабулеб жо хадуб нахъа эбел-эмен я кӀвахӀаллъизе гьуларо, я сваказе гьуларо. Щайилан абуни, жакъа кӀвахӀаллъун, чӀалгӀун, свакан тараб жо, гъозе щвечӀеб лъикӀлъи метерисго квешилан сверула гъоб. ЛъикӀаги квешаги жо батӀа гьайизе малъизе ккола лъимада. Бищун цее рокъов эбел-инсуца малъизе ккола, кӀудияв вац-яцаца малъизе ккола, гъоб лъимада малъизе ккола, нилъедаги лъазе ккелищха? Гьедин гьечӀони, тарбия кьелъул суал мекъи ккола. Гьаб заман хасго гӀемераб батӀи-батӀи информационный поток буго, западный буго доб влияние, квеша. Ургъун гьавул жоги буго, нилъер халкъ мекъса ккезаялъ, гӀумачӀун гӀелалъул пикру хисизаялъ. Чан мекъаги, тӀекъаги, къадарги жал гьавули гьитӀин гӀолохъас. Гъузул сознание батӀи лъугьина вукӀун. Гъодин лъугьин биччазе бегьуларо, бичӀчӀизазе ккола лъикӀаги квешаги щиб жо. Гьединлъидал, цоги нух такрар гьабун абуниги, умумузе гьарула лъималазда гьоркьоб кӀудияб сабру. Цинги гъозда лъикӀ квешин малъизе ккола, тӀаде жо буго. ШаргӀалда рекъонги буго, законалда рекъонги буго. ТӀабигӀаталъул законалда рекъонги буго, лъимал эбел-инсуца малъизе ккола. ХӀайван, гӀалхул хӀайваналъецин жодорго анчӀада малъула кин хьвадизе кколел. Гьеб жо гӀадамас дагь-дагь гьез ккеларищха? ГӀакълу бугев чи вуго гӀадан, кӀалъазе мацӀги буги, лъикӀ-квешалъул анализ гьаризе лъалев чи. Гъодин бугеяхъала, гӀадамасда тӀад довго, жинда хадусеб бачӀун гӀерлъи, тарбия кьезе. Гьединлъун рукӀине сахлъи кьеяхъ киназего гьавал данделъинаги, ракӀалда гьумрал тӀваги. Гьале, хӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.